Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе Кьасумхуьруьн телевидениедин съёмочный группа райондин кьилин тапшуругъдалди атанва Алкьвадрин хуьруьз. Ина хуьруьн чкадин администрациядин кӀвалах эцигнавай гьал ахтармишун чи планрик квазва. Санлай и хуьруьн администрациядик акатзавай хуьрера, Алкьвадрал ва Сардар хуьре, хуьруьн месэлаяр эциг авай гьал, абур уьмуьрдиз куьчуьрмишзавай къайдаяр, агьалийрин арзаяр ва идахъ галаз алакъалу хуьруьн вири месэлаяр авай гьал ахтармишда. Гьуьрметлу тамашачияр, чна хуьруьхъ галаз таниш хьун, хуьруьн, Алкьвадар хуьруьн культурадин кӀвалелай башламишзава. Исятда чун атанва и хуьруьн культурадин макандиз. Чаз акурвал, ина эквер авач, аквадай гьаларай гзаф вахтар я эквер авачиз, идани, гьелбетда, кӀвалахзавай инсанрин къулайсузвилер арадал гъизва. Чун таниш жезва и клубдин заведующий Цификулиева Гуьлпичи вахахъ галаз, значит, гьада ина авай кимивилер къалурда, хъсанвилер чаз чи вилерални аквазва. Хийирар хьуй квезни, чухсагъул чаз, сагъ хьуй, чи хуьр саймишна атана, чи авачир крарикай, гьабурукай хабар кьуна, чи дердиникай хабар кьазва, чаз сагъ хьуй. Кимивилер лагьана хьайитӀа, экв авазва чаз кимивилер, вал экв, валлагь, чаз экв авачиз почти са кьве варз кьван я. Экв мичӀи хьайи вахтунда чагвай ни са кхьиз жезвай туш, ийизвай са кхьин кӀвализ хутахна кхьизвайди я. Абур вири гила совет вичи туькӀуьрна лугьузва, подключениедиз физ лугьузва, подстанциядал тухвана. Ма зал ятӀа чалай алакьдай и патал ремонтар, ибур чна чи гъилин ремонтар, чи харжиралди чна вири авунва. Ма зал еке зал я, ам чагвай чи харжидалди чагвай агакьзавач, агакьдай кар яз хьана, агакьатӀани ийида. Ма тахьана хьайитӀа ахьтин маса ихьтин четинвилер чаз авач, ма чи кӀвалахар чна хуьруьнбурухъ галаз, ша лагьайлани хуьруьнбур ваъ лугьузвай туш, дишегьлияр хьана хьайитӀани, школада аялар хьана хьайитӀани, вири чи мероприятияр тухудай вахтунда ша лагьай инсанар къвезвайди я. Ма за квез вуч лугьун, единственный са ам чаз хьанайтӀа чи залдиз са ремонт хьанайтӀа кӀанда. Инал килиг чаз гьикьван хъсан музей эцигна, месела. А музейдиз гад хьайи вахтунда къвезвай кьван мугьманар авайди я. Гьабурукай са сеферда иниз гьинай ятӀани атана, Москвадай, гьинрай ятӀани атана, мугьманар атана, чазни инал ихьтин пӀипӀ ава, ма куьгьне адетрин шейэр авай, уголок традиционной культуры народов Дагестана лагьана. А музейда авай дишегьлиди лагьанва, квез гьахьтин шейэр килигиз кӀанзава хьайитӀа, клубдани ава лагьана. Атай вахтунда заз акьван таниш хьана хьи, ахъайна абур залдиз килигна. Заз абур лагьана, вун лагьана, икьван ер музей инал эцигай вахтунда, неужели лагьана, квевай лагьана, ина са ремонт жез тазвач лагьана. Гьам зи алакьдай кар яз хьанатӀа, за ийидай вучтӀа, ам зи алакьдай кӀвалах туш. Хьана чаз гьа чи залдиз са тӀимил ремонт хьанатӀа кӀандай чаз. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун чи райондин, Дагъустандин еке тӀвар-ван авай музейрикай, Россиядин виридалайни хъсан музей яз гьисаб авур музейдин гьаятдиз атанва ва ина чун таниш жезва музейдин директор, чи машгьур муаллим, и сихилдин зурба неве Гьусейн муаллимдихъ галаз. Гьусейн муаллим, чи иниз атунин везифаяр, месэлаяр ахьтинбур я, хуьре авай кимивилер, хуьруьн дерди-бала чириз атанва. Куьн и хуьруьн агъсакъал яз, хуьруьн вири икӀуьд-цуру дерди-бала агьалийрин чизвай кас яз, чаз куьне хуьруьн вири вилик квай месэлаяр, гьялна кӀанзавай месэлаяр гьихьтинбур аватӀа чир хьана кӀанзава. Чухсагъул, Низамудин стха. Ну, гьамиша хуьре, гьа и хуьре хьайитӀа, гьи хуьре хьайитӀани месэлаяр авайди гьялна кӀанзавайбур. Са месэлаяр авачирбур гьялзава, абуру цӀийибур къвезва месэлаяр. Исятда хуьре лагьайтӀа, Алкьвадрал, атӀа тротуар, атӀана рекьин къерехда авай, им исятда республиканский трасса я ман. Ина рекьин къерехда тротуар авач, лап четинзава агъа пата чи хуьруьн, агъа патана гьида фидай, инсанри фидай рехъ авач гьич, участок опасный я, хатӀа участок я, са шумуд сеферда дишегьли хьайиди я. Районда авайбуруз ихтилатар авайди я, информация ава, им тротуар авун кӀанзава срочно. Хуьруьн еке месэлайрикай им сад. Им сад. Ахпа муькуь месэла ава хьи, башламишна, и цин месэла. И вини мегьлейриз Алкьвадрин яд къвезвай тир, кьвара яд лугьузвай яд тир ама, гьама. Гьа яд исятда атӀана, авач. Къвезва вичикай абур гваз, кварар гваз, бедраяр гваз, и бакар гваз къвез инал алай, и булахдал тухузва ина, ятар кӀвалериз тухузва, вот. Гьа месэла гьалзава хьи, башламишна им чӀехи кӀвалах ихьтин, вот, очистной сооружениени куьтягь хьанваз, куьтягь хьайила ахпа ятар жеда. Ну, ам ахпа жезвайди я, и къенин кӀвалахарни цин месэлаяр гьална кӀанзавайди я. Вот, и гьалзава чна, къачун чна, гьа хуьруьн чӀехидан гзаф кӀвалах ийизвайди, месэлайрал вири проблемаяр гьализ кӀанзавайди я, цӀийи руководитель я, ахпа, дуьз лагьайтӀа, пуларни авач. Хуьре амукьзавай налогар, амма земельный налог и кӀвалин налог я, амма налогар вири физвайди я федеральный адаз службайриз, налоговый службайриз. Ина месэлаяр гзаф ава. Ина чаз аквазва машинар фейисатӀа, вун чӀехи скоростной машинар физва. Инал са этот, лежачий лугьудайди я адаз, маса искусственный заграждение лугьудайди я адаз. Искусственная неровность. Ярх хьанвай полицейский лугьуз. Искусственная неровность. Ибур са кьвед мад инал авун кӀанзавайди я, и месэлаяр чӀехи хьайиди я. Вот, гьамни чӀехи пулар, гьадазни чӀехи пулар кӀанзавайди я, абурузни лагьанвайди я, и дорожный службайризни куьмек гуда лагьана. Гьа, адан патахъайни, и тротуардин патахъайни, маса цин патахъайни, ибур вири месэлаяр чна гьална кӀанзава, кӀанзавайди я, пул я кӀанзавайди я. Гьуьсейн муаллим, музейдиз гьихьтин месэлаяр ава? Музей гьикьван хъсанди ятӀани, за чиз, идазни, квезни гьял тавунвай месэлаяр авачиз туш. Музейдиз са ахьтин чаз са проблема авач, физический проблемаяр авач, капитальный ремонт уже къведай са 10 йис жез музей хьана, хьана ремонт хьана, капитальный ремонт хьана, кьвед-пуд варз алатнава. А муьгьуьм месэлаяр музейда авай, там научный кӀвалахар, вири кӀвалахар чна ийизвайди я. Маса са наразивални музейдиз авач. Мугьманар, агьалияр кьабулиз квез гьазур я? Гьазур я, гьамиша гьазур я. Сагърай куьн. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун таниш жезва и хуьруьн агьалийрихъ галаз, ина машинар акъвазалзавай остановкадиз са хуьруьнвияр аквазва чаз. Гьабурувай и хуьруьн месэлайрикай чаз ихтилат авун кӀанзава, гьабурун дерди-баладикай, гьабуру къалабулух кутазвай месэлайрикай. Куь тӀвар вуж я? Зи тӀвар Неби я. Зун яшамиш жеда 50 йис я и хуьруьн къене. Чаз гила икьван гьат чаз ятар ава. Къубуяр ичӀи хьанва, мад чаз ядни амач, са шейни я салари цаз жезмач, цайитӀани кьуран. Яд гатуз, гатфариз авазвай, гатфариз авазвай, эхиримжи варцара чаз амач яд. Жедач чаз ам квелди, гьинал, адалди, вопросдалди ам хьанвайди ятӀа, гвал хьанвайди ятӀа, авач яд. Яд авачиз, на самом деле, чи халкьдиз четинзава. Я са афни цадачни, са помидор цӀамидачни, са картуф цадачни, са, вичи, гьар са вичи са салалай къачуз вирида бегьер чи халкьди. Чаз тахьайтӀа авай санал я завод авач, я фабрика авач, я чаз къвезвай са пад авач, я пенсия авач, я зарплата авач. Куь агьалияр квел яшамиш жезва исятда, гьасилнавай ичер базарал акъудзава, я рекьерал акъудзава? Базардал акъудзава, гьа базардал алайбур гузвай бедре базар я, гьа базардал гана чпи кепек ийизвайди я инсанри. Ма ва маса чаз гьасиб авай туш. Патарал фейибур хуьре гьикӀ я, авани, гзаф авани? Патарал физва жегьилар, патарал, анжах, конечно, фида абур, вучиз лагьайтӀа, я хуьруьн къене абур са яшайишни авач. Абур патарал фин, ам жезва, мажбур жезва. Мажбур жезва. Вучиз вири жегьилар патарал авайди чи. КӀвалер касни авай туш, вири почти что авайбур вири кьуьзуь инсанар я. Гьабур тефинкай ам авач. Чара авач. Чара авач, чара авач. Суз падежар ибур вири хьанвайди халкьдиз. Эхиримжи вахтара гзаф четин, къалай къуз, къалай къуз, къалай къуз, генани четин жезва халкьдиз. Хуьруьн администрациядин кӀвалахдикай квез вуч лугьуз жеда? Администрацияди гила касди гила икӀ ава. Гила чаз хтанвайди гьам гила хтанвайди гьа касни. Ну, амма гьелелиг са куьнихъ агакьнавач, авун ихьтин дережайрихъ агакьнавач, чаз гьатӀа чна администрация, икьван гагьди маса администрация чаз авайди, маса кас, гьада вуч ятӀа хьана, а вопросар куьтягь хьана, гила цӀийиз атанвай чи хуьруьн кас, Гусейнов Алим. Адал холодильникар шумуд кӀанватӀа аку, гьана Просто ку. Им куьне, это, хуьр башламишзавай цӀийи микрорайон яни? О, диде, дальше, это, Куркент. Са цӀийи микрорайон туш, бес цӀийи хьи, шумуд халкьдини, шумуд телевизордал кӀанва вообще. Ам хьанвай туш. Абуруз авач, авач, ток бес жезвач. Ток бес жезвач. Халкьдиз сам гали. Яд сад проблем, ток сад проблем. Ина ава, гьамиша авай проблема гьам я. Трансформатор, гагь, обязательно кузвайди югъ атайла. Авайди къвез, эцигна кьве трансформаторни, кас эхир, главади эцигна чаз цӀийи трансформаторни, ну, адаз распределение дуьз хьанвач. Ва, Цагъамди ва, атӀа симентал ярхар хьайитӀа, чан хва. Ингье, ингье и симентал. Гьам школадай хкведай аялар, гьам малар. Вуназ килигна вун гьада, гьада килигна. ИкӀ аватӀа галатнавани атӀанхъа. Гьам, чан хва, гзаф зиян я, чӀана симер кьунва жеди. Гьа гьахьтинбур дуьзар тавур, бес им чӀехибурукай квазвачни, чан хва. Са чӀехи кас ина агъушзава, са чӀехи кас ана виниз къвезва. Бес и хуьрен советар ава, шумудра чна лагьана им сад. Гила кьвед лагьай за ваз лугьун зиялди иш. Им шумуд йис я инал эцигна, чун отравить хьана, и яд хъваз жезвач. И цистернада яд? И цистернада чун къвезвай яд акъваз ихтилат ийидал. Тарар сад акъуднавайбур. Им са шумуд йис я ина ава, чна гзаф арзаяр гилан советдизни авунва, чун япалай ийизвач. Идан са серенжем кьабулда, чан хва. 25 йис хьайи им ава. ГьакӀ хьайила, чан хва. И вопрос решать. Эхь, аяларни азарламиш жезва, чӀехибур азарламиш жезва. Бес юзух я, са тӀимил кьван къайи вахтунда им хъваз жезва. Исятда чна ишлемишзавай яд гьам я. И яд я. Им дуьз кӀвалах туш. Эгер квевай жедай кӀвалах аватӀа, чан балаяр, рикӀиз кьей балаяр, са идаз са серенжем кьабула, им михьиз тур. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун Алкьвадрин хуьруьн юкьни-юкьвал алай базардиз атанва. Ибур за чиз, куьне гьасилнавай куь яр-емиш я. Гьабур къачузвани, гьикӀ я, къиметар гьикӀ я? Валлагь, чан хва, къачуни, ина виниз, агъадай виниз агъулар, хивар хъжудай вахтунда гьабуру чара авачиз къачузва. ЧӀехи бедреяр чна 100-яр гузва, 50-рай гузва, гьа акатай къимет, гьабуру целал агъуз ийизва. Гьа гьакӀ гьарда жуван шей я гила, шегьерра хъжуз жезмач, вини хъжуз жезмач. ГьакӀ хьайила жуван шей я, гьа инал гуз маса ацукьнавай инсанар я, мад чна вучда. Гьа гьабурал кьил хуьзва. Ина чаз аквазва вири и чкадин шейэр я ман, яр-емиш я, масанай гъанвай шей авач. Масанай гъанвай шей авач. Гьабур къиметар, рази яни куьне гузвай къиметрал, рази яни, ужуз яни тахьайтӀа? Ужузни гузва, эхь, ужузни гузва, разини тахьана чаз чара авач хьи, хътӀиди хьи хъела пакадал, ужузни гана кӀанзава. Эхь, эхь, гьакӀ, гьа халкьди къачузва, чан хва. Гьабурулайни Аллагь рази хьуй, квелайни Аллагь рази хьуй. Гьа чавай жедайвал чна гузва. ЦӀийи йисуз и багълара авай ичер, чуьхверар, абур гьикӀ я, хъсан жезва лагьана, кӀериз? КӀериз ала, кӀериз. Ичер иерзава, иерзава, екезва, ахпа шуьмягъарни кьери я цӀийи йисуз, ичерни кьери я, чуьхверарни кьери я, ятӀани екевал ава. Урусатриз, шегьерриз тухузвай екез, гзаф кьадарда къачузвай инсанар къвезвачни? Гьахьтинбурни атана хуьруьз, тӀимил шимилар атана, и сарандилай цӀи тӀимил атана. ТахьайтӀа йикъа кьведра, пудра жезвайди гьахьтин вахтар, чуьхвердин кьилиз, ичин кьилиз са шумуд са машинар атайвайди я, кайди я, квез кӀвалера гзафар авани, тӀимилар авани хабарар кьазва. Ну, и цӀийи йисуз ахьтин гзафар авач. Шуьмягъар куьн я, къиметар гьихьтинбур я? Шуьмягъар килодал чна ацукьна 200-яр гузва, а так 150-дай къачуз инсанар къвезва. Сагърай, берекатар артух хьуй. Гьабур лугьузвайвал, чна лезгийри лугьузвайбур, гьа авайдак берекат. Ингье и базардин агъа кьилихъ галазва кӀвалин тар, инал и чи дидейри арза ийизвайвал, инал цӀай яна, куьгьне хьанвай тар я, кьурана хтана, аватна и хата, хатун патал вахтунда чи и тарцин яз валда. Гьабур за чиз, чна хуьруьн администрациядал, хуьруьн халкьадал. Ирар писбур туш, гьалтай кӀвалахда чаз ваъ лугьузвач, атана вахт-вахтунда раб ядайдаз рабни язва, дердидани акьазва. Ну, чи хуьр ахьтин жалобда авай хуьр туш, Аллагь рази хьуй чпелайни, квелайни, вахт-вахтунда михьивилелди кӀвалахзава. Ингье инал къвезва. ФАП ина. Атанва Алкьвадрин хуьруьн фельдшерский-акушерский пунктуниз, ина духтурар, медицинадин къуллугъчияр чпин гьар йикъан кӀвалахдин яцӀа авазва. Чун таниш жезва инал, чаз чир хьайивал, Максим халудихъ галаз. Максим халу, куь кефияр гьикӀ я? Вучан бадеда квез вуч лугьуда, кефияр алар гила, исни кьван, хьанвай инсанар я ман. Ва ила виликдини совхозрани кӀвалах авурди я. Ана агрономдин кӀвалахар гьахьтинбур авурди я, гьеле кьулухъди. И духтур квез гьикӀ къуллугъ ийизва? Духтур къвез инал хьанвайди, чуьз-муьшуьз къвезвайди я. Бязи вадер кӀвалериз къведа. Къвезва, яни? КӀвалеризни къведа. Ана кӀвалин къене алцумди давленияр, арапар яда, герек дарманарни гузва. Авазва, авазва, абурулай чун гзаф рази жезва. Исятда чун таниш жезва и ФАП-дин патронажный сестра Ахмедова Людмиладихъ галаз. Людмила вах, куьне агьалияр кьабулзава, куь хуьре дишегьлийрин сагъламвал ахтармишзавай кас я. Куь кӀвалахдикай чаз лагьана кӀанзава, куьн агакьзавани, квез бес кьадар медикаментар, дарманар, гьабур бес яни, квелай агьалийри рази яни, гьабуру вуч лугьузва? Гьа ихьтин куьруь хьтин са ихтилат авун кӀанзава. Чухсагъул гаф гуна. За квез вуч лугьуз кӀанзава, 30 лет кӀвалахзава и Алкьвадрин ФАП-да. Ахпа вуч, аялар, зун патронажный медсестра я. За патронаждизни физва, аялриз килигни ийизва, первый патронажный ийизва, первичный. И последующий семьни постоянно патронаждиз физвайди я. За гаждай зегьмет за Алкьвадрин хуьре аялрал чӀугвазва. Исятда чна противогриппозный вакцина хканва, гьам ягъиз башламишзава чна. Ахпа мад вуч лугьун, вири медикаментар чаз вири авазвайди я, за гила интервью гуналди, вучиз лагьайтӀа заведующий чи исятда отпускада ава, гьакӀ хьайила завай жедай кьве гаф лугьузвайди я, вири медикаментарни авайди я, вири чаз неделю два-три раза врачарни къвезвайди я. Чавай жедай зегьмет чна чӀугвазва, чан стха, мад за вуч. Сара квез, лугьудайвал, проблемаяр тӀимил хьун. ЯтӀани са кӀвалах чун тажуб я, и акьван къулай тушир дараматда ихьтин гьял тавунвай месэлаяр авач лугьуниз. Вуч лугьуда, им сборно-щитовой медпункт я чи фадлай авай чка я. Эцигда лугьузва чаз цӀийи дарамат, гьелелиг ихьтин сдвиг авач. Может, чун инанмиш, может, чаз эцигда жеда инлай анихъ, гьелелиг чна ихьтин жалоба авач. Чун авай чка гьихьтинди ятӀани, чна халкьдиз къуллугъ ийиз чун гьазур я. Гьуьрметлу тамашачияр, и хуьр чаз малум тирвал, эхиримжи вахтара гзаф ихьтин хъсан патарихъай машгьур хьанвай хуьр я. Ина алатай йисуз аялар патал аялрин бахча ачухнава, ина тротуар эцигнава, ина экверин месэлаярни гьялзава. Ва исятда чун алазва и кьварин патахъ фидай майдандал, инал хуьруьн юкь хьиз я, гзаф туьквенар, ихьтин алишверишдин чкаяр аквазва. Ва хуьруьхъ таниш хьун чна башламишна хуьруьн культурадин кӀвалелай. Исятда чун хуьруьн клубдин къене патарихъ галаз таниш жезва, цларал жуьреба-жуьре ихьтин плакатар, хуьруьн агьалийрикай, баркаллу рухвайрикай, рушарикай малуматар гузвай чарар гузва. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз и хуьре клубдин кӀвалах эцигнавай къайдадикай хуьруьн клубдин заведующий Балиханова Фаизади ачухда. Вуч лугьуда, чаз ингье гила клуб хъсан хьана кӀанзавайди я, чи клубдиз ремонт кӀанзава. Чна чавай жедайвал гьа ихьтин абур гатӀунва ремонтар яваш-явашди. Гила куьтягьна кӀанзава. Ахпа къвезвайди, инсанарни къвезвайди я. Аялриз исятдани чна са бицӀи мероприятие аваз, гьам ша лагьанвайди, приглашатьнавайди. Чаз аквазва, и гьа вири хуьрера хьиз, и клубдин дараматар, культурадин абур куьгьнебур я, фад эцигнавайбур я, ятӀани куьне куь кӀвалах тухузва. Гьикьван инсанар къвезва квевай, гьикьван мукьвал-мукьвал тухуз жезва ихьтин мярекатар? Чна ша лугьуда, ша лагьана инал тухузвай вахтарни мероприятияр, чун основной школадихъ галаз гзаф алакъа ава, гьанал фена чна чи участвовать ийизва. Гьахьтин кӀвалахар ийиз чна школадихъ галазни. Фаиза вах, са ихьтин суал: куьне ийизвай кӀвалахдал рази яни? Зун эхь рази я. Заз и кӀвалах гзаф кӀанда. Аферин. Исятда чун клубдин патавай хуьруьн библиотекадиз гьахьзава, ина кӀвалахзавайди я тежрибалу пешекар Селимова Саятпериди. Чун гьар юкъуз чи кӀвалахал алазва чи рабочий вахтунда. Читателарни чаз хуьруьн агьалияр къвезва, аялар къвезва школадай, юношество къвезва. Ахпа гьар юкъуз чаз читатель авачир вахт авач. Чна чи лазим вацра къене авай чи абур тухузва, мероприятияр тухузва, чи писателриз ихьтин юбилейрар, выставкаяр эцигзава. Гьар са ихьтин мероприятие хуьре жезва, любой чкада, советда, школада чна иштиракчивиле кӀвалахзава, атай чи читателрин къуллугъдани акъвазва. Квез эхиримжи атай инсанрин тӀварар кхьенвай чка авани квез, къалур жедани квез? Ава чаз ингье чи абур ава, карточкаяр авазва ингье. Ахпа журналда чна къалурзавайди я число, варз, къенин йикъалди чаз ингье икьван кьадар читателар ава, 278. Гьабуруз чаз ихьтин число посещения ава чаз 1469. Ахпа гьабуруз вири ганвай ктабар санлай къал лугьуз жеда за гвай 5470. Санлай къачурла куьн, хуьруьнвийри, инсанри ктабар кӀелун гьикӀ я? Исятда, ну, сир туш, тӀимил кӀелзава. Ну, куь хуьре гьикӀ я? Чи хуьрени акьван пис туш, им центрдал алай чка я, куьчедал экъечӀ алайна, ихьтин яш хьанвай агьалияр къвезва, сада газет тӀалабзава, сада журнал тӀалабзава. Са аял, кьве аял, пуд аял школадай хъфидайлани рекьелай, къведайлани чпиз герек ктаб авани лугьуз хабар кьазва. Авай ктаб къачузва, авачир чна авач лагьана, чавай жеда са маса ктаб къалурзава. Куь библиотекадин, культурадин хилен пешекар, къуллугъдар яз, квез гьихьтин кимивилер ава хуьре? Ну, кимивилерикай гила рахайтӀа, ибур фадлай авай чаз авай помещение, помещение дар я, авадни инал кьуд стеллаж я, са стол я, са мероприятие, са затӀ тухудайла четинвилер ава гьахьтин. А тахьайтӀа гила ктабар чаз ахьтин идалай виликан аялриз исятда иллаки герек къвезва чи СтӀал Сулеймана, Етим Эмина, ихьтин чи чӀехи фад авай шаиррин ктабар. Гьа ктабрикай чаз дарвал ава. Гьуьрметлу тамашачияр, чун Сардархуьруьн фельдшерский-акушерский пунктуниз атанва. Ина кӀвалахзава гьа вири хуьрера хьиз аялрихъ гелкъвезвай патронажный сестра. Агьалийриз ийизвай къуллугъдикай ван тан кӀанзава, авай кимивилер, куьн акатзавани, алакьзавани, квелай инсанар рази яни, ихьтин ихтилатар чаз квевай ван тан кӀанзава. Чаз ихьтин ам авач кьван, чакай рази тежедайбур авач, ихьтин. Чна гила чаз эверайла, чун физва вызовриз, инал атайла чна внимание гузва, вуч ятӀа, гьахьтинбур ийизва кьван. Чи работа ийиз чна, чи кӀвалахар абур. Аялриз прививкаяр язва, гьахьтинбур, патронажар ийизва бицӀи до года аялриз. Ахпа амай кӀвалахар, подворный обходар, гьахьтинбур. Дарманар, бес кьадар ихьтин перевязочный материалар. Ава, исятда ава. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чун Алкьвадар хуьруьн администрациядик акатзавай кьве хуьрени къекъвена, инсанрихъ галаз, яшамиш жезвай агьалийрихъ галаз суьгьбетар авуна, бязи месэлаяр авай хуьре чаз агьалийри чпи лагьана. Ва ина хьайи суалра чаз баянар гун чна тӀалабзава хуьруьн администрациядин кьил Алим Гьамзатович Гьусейновай. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, къе атана телевидениеди чи квай тахсирар, муькуь кӀвалах, маса кӀвалахарни акунва. А кӀвалахдиз килигна заз лугьуз кӀанзава, чи администрацияда гьихьтин кӀвалах физватӀа. Гьелбетда, эвелни-эвел чна кӀвалах тухузва кӀватӀунин патахъай налогар, заключать авун патахъай дополнительный соглашенияр арендаторрихъ галаз, оформлять авун патахъай цӀийи сикӀелай гьабурун кӀвачерихъ чилер, са кьадар идалай виликан девирда крестьянский фермерский хозяйствояр ибарат авуна, 10 хизанрикай ибарат хьанвай крестьянский фермерский хозяйствояр къенин юкъуз гьа инсанриз къакъудиз кӀанзава гьардаз вичин чил галаз гьа фермерский хозяйстводикай, гьа и месэладай чна кӀвалах тухузва, эверз гузва, и ана администрацияда и кӀвалах физва. Гьадалайни гъейри чаз квез лап хъсан акуна гьихьтин къайда аватӀа цӀийиз башламишнавай посёлокда, атӀа Алкьвадрин хуьр башламишзавай чкада. Гьадан патахъай месэла чна къарагърайди я, райондиз атай инсанар кьабулай гьакимдизни республикада, гьадазни ихтилат авурди я. Чун рахана гьа месэладин патахъай, экверин месэладин патахъай. Гьа месэладин патахъай чун рахана гьанал трансформатор эцигнавай предпринимательдихъ галаз, предприниматель вичин патай ихтияр гузва гьа мягьле галкӀуриз вичин трансформатордихъ. Но ада са условие эцигзава, чаз лазим хьайи месэла гьам я, трансформатордихъ холостой ходдин пул авайди гузва, гьа къимет артух жезва, инсанар артухан гилиг хъувурла. Чун гьа рекье кӀвалах тухузва, райондин руководстводивай гьа месэла гьализ, ада РЭС-дин чӀехибурувай гьа месэла гьал жезвач Махачкъала галачиз. Гуьгъуьна ава куь? Чун гьа рекье гуьгъуьна ава. И кьве клубда и чи скважинадин экверин патахъай, и квез эвел месэла аквазва гьикӀ кьунватӀа гьукуматди, и законсуз гилигнавай электрический месэлаяр, правоохранительный органар къекъвезва, проверкаяр ийизва, зурба штрафар эцигзава. Гьахьтин штраф эцигнавайди администрациядал зун хьанамазди 130 агъзур, скважинадал технический условияр авач лугьуз, счётчикар алач лугьуз. Гьа кӀвалахдиз килигна за гилянва электричество клубрихъай, и исятда тухвана Махачкъаладиз документация ганва, технический условияр, вил алаз акъвазнавайди зенгидалди, руководитель къул чӀугуна, зун фидайди гьабурун технический условияр ахчуна хкиз. Гьа вадеда заз экъечӀиз кӀанзава гьа чӀехи кас патал, гьа республиканский энергосетрин, хсуси ихтилатиз кӀанзава гьа и трансформатор патахъайни гьа агъа мягьледин. Скважина вуч я? Скважина хуьруьз яд гузвай, гьа цистерна хуьруьн юкьвал алай, гьадаз яд къачузвай насос я. Гьа скважинадай яд къачузва пуд хуьруьз: Алкьвадриз, Сийидриз, и са тӀимил чка кацва Алид хуьруьнни. Гьелбетда, наразивилер авайди я, яд бес тежезвайди я жезва. Исятда къубур ава, и Кировский каналда ава, ремонтар физ акуна, яд атӀана, гзаф инсанри чпин арадал гъанвай салам айвариз гузва хъвадай яд. Гьикьван чна обходар авуртӀани, гьикьван чна инсанриз лагьайтӀани, чпи арадал гъанвай, зурсуз зегьмет чӀугунвай салам айва, абуру кьуруриз тадай туш, чпи багълариз ятар гузва. Гьа и месэла чна лугьун авунвайди я, чинизвайди я. ГьакӀ хьайи вадеда исятда са тӀимил цин патахъай четин ийизва. Агьалийри лугьузва, яд кӀанзавай гьамбархана, анал алай цистерна, гзаф йисар лугьузва, михь тавуна, гьана тӀеквенарни акъатна, гьана къач-мач, тарар экъечӀзава лугьузни наразивалзава. Исятда чаз Роспотребнадзордин проверкаяр авуна, охрана санитарных зон проектар планировать авуна, Махачкъаладиз ама проектар эцигнава. Гьа проектар авун патахъай са кьадар пулунин такьатар жагъурна авуна кӀанзава. Гьеле-меле чна гьа цистерна михьуник пландик квазвайди я, гьа михьун паталди ам къачуна крандал, илляна гьа вичин адалай видно чилел, хъсандиз садава михьун, садава гьа михьайла чидач ада къенепатаз гила пищевой краска ядани, гьадан гьикӀ жезватӀа, гьа месэла чаз гьеле-меле чизвач. Гьам са йикъан, кьве йикъан кӀвалах туш, ам зурба такьатар кӀанзава ва вири дуьз къайдада авун кӀанзавай месэла я. Гьахьтин месэла авун патахъай чун гьазур хьана, Аллагьди чна и чӀехи абур башламишдалди мекьивилер гьа кӀвалахни гъиле кьуна ийида. Алим стха, куь хуьрера чаз акурвал, жуьреба-жуьре ихьтин карханаяр ава, гзаф туьквенар ава, хъсан туьквенар ихьтин, жуьреба-жуьре строительный ихьтин материалар гузвай пекарняяр, туьквенар, гьакӀни мумкин я гьана хьун регистрировать авунвай ихьтин налоговый органрин виликай хкагьнавай инсанар хьун, лугьудайвал, неформальный занятый инсанар хьун мумкин лугьузва. И кӀвалахни, гьелбетда, куь чкадин налоговый база артухуниз рехъ гузва. Гьахьтин кӀвалах гьикӀ физва? Гьелбетда, чна обход авуна, чаз абурун магазинрин, гьа коммерческий идарайрин кьадар чизва, чна гьабурухъ галаз лап мукьва кӀвалахзава. Гьелбетда, чаз аквазва, месела, гьа чӀехи базара кӀвалахзавай инсанар ава, гьабуру вахтунал кӀвалахунар ийизвайвайди яз жезва, и постоянный приказда авачирвайди яз жезва. Вучиз лагьана, ну, квез чизва налогар гьикьван чӀехизватӀа, и вири алахъзава чуьнуьхиз. Чна гьа ксарихъ галаз кӀвалах тухузва, неформальный занятость патай чна представить авунвай список авайди я. Исятда мад гьа список дуьз тахьайтӀа, цӀийи список килигда, къекъведа, и гьа вопросни дуьз къведайвал тир гьалда. Гьа жезвай куьмекар гьа зурба идарайри чаз, базайри ийизвайди я, гузвайди я, чпивай жедай, зурба спонсор я, месела, гьа Шайдаев Агьмедуллагь, чи хуьре гьи мероприятие, мярекат хьайитӀани, хуьруьн школада, гьа клубда вичивай жедай са кепек такьат гузвайди я. Анал чна шаз куьтягьай тир эцигна хъсан къванцин муьгъ, гьа мекъвяй физвай малар хквезвай нехирдай, хуьруьн юкьвал ам жезвай. Ахпа чна и Курхуьрел пата авай строительный база Агьмедуллагь иеси тӀалабна гьадавай къачур тир ракьун материал, ахпа чав гьада 3000-дин куьмек гана чаз, гьа материал вичин патай гана. Чна гьанал эцигна зур чӀехи варар, и малар йикъан вадеда хквен тийидайвал, акъваздайвал байирда. Ихьтин месэлаяр жеда чпивай, и чи магазинра, коммерческий структурайра кӀвалахзавай инсанри ийизвайди я, мадни чун абурухъ галаз тесно кӀвалах фидайди я. Чухсагъул лугьузва чна гьахьтин инсанриз. Са кьадарди куьмекар ганва, ганвай маса инсанарни ава, гьакӀ хьайи вадеда, 150 000-ди трансформатор са кас гана, 25 000-дин куьмекар вичин патай цӀийиз физвай аялриз куьмекар гайи ксар ава, 5-5 000 гана чна вад хизандиз, школадиз физвай аялриз. Чаз лагьайла, чаз икӀ ая лагьайла, чаз куьмек гайи вадеда чна гьам гьелбетда агакьарзавайди я хсуси инсандал. Ну, ихьтин кӀвалахар чна тухузвайди я. Вуч лугьуда мад. Чухсагъул, Алим стха, чаз аквазва куь кӀвалахдин геле авайди, халкьдин дердийрин гуьгъуьна авайди. Чазни умуд кутаз кӀанзава квез, куь халкьди авур ихтибарвал куьне эхирдалди кьилиз акъуддайди, квехъ агалкьунар хьуй.